Isor la naam ucha kuribo de. Ami khan prarthana kuribo de. Isor, aji apni para ami khan Acts revival, 3 days la revival ahi ase. Aji ami khan la mon te apni para kam kuri dibi koile ami khan mon te prarthana kuribo de. Isor, aji apni para he ami khan ke kam kuri dibi de. Aji tu this devotional bi ami khan blessing hoina jabole paribole karne. Aji ami khan Isor ke mon apna khuli dibole. Isor la kotha hunibole karne atma la khan khuli dibole. Ami khan prarthana kuribole. Utu nishina ahi, ami khan ahi, do something new in my life. Ami khan gana kuribole. Ita kuch naya kar mere jivan mein, ami khan gana kuribole. कुछ नया कर जीवन में, नया कर जीवन में, नया कर जीवन में, प्रभु, कुछ नया कर जीवन में, नया कर जीवन में, नया कर जीवन में, प्रभु। Yate especially shadi kura manu, ama aro baba kiman jon yate ase, special prayer ekta aji ama khan kuribole mon ase. Kunuba motha nathakibo pare shadi kuri kena, ki jane, dunia chari kena jaise. Kunuba toh maiki nathaka manu bi yate thakibo pare. Maiki toh dunia chari kena jai kena thakibo pare. Hoilebi shadi kura manu kiman jon ase? Ama khan toh maiki motha ekta he nohoi, etia toh baba ekta, ama ekta thake. Kunuba toh grandfather, grandmother bi thake. Ama khan toh atma phale nijor bacha, nijor laga grandchildren, Isor phale uthai dibole prarthana, suku pani ekta bishi lage. Nijor bacha aro bi grandchildren karne Isor laga rasta dikhai dia. Gotai din alag alag situation aro bacha khan logot bohia time te kotha kura te bi ama khan Isor laga naam uthai kena bhal rasta te guide kuribole responsible bishi dangor ase. Bacha chutu chari kena, baba ekta, ama ekta dunia chari kena jaile, bacha karne Isor laga purpose dangor ekta thakile bi bishi struggle kura laga time ekta thake. Etu para yate shadi kura manu kiman jon ase, moi laga mon te Isor atma para eneka kotha ekta koa para ama khan yate ekbar tok kurile bi ahibole prarthana ekta kuribole moi mati ase. Shadi kura manu mota maiki sob kiman jon ase, mota nathaka maiki na ama khan etia Sunday service aro bi ashirwad pabo karne bishi jaldi moi Isor dia kotha ekta ama khan ke sharing kuribo. Ama khan Isor kotha mon di kena hunibo. Aro Isor kotha para apunar moi ke ki koi, etu aro bi bujibole, janibole, ama khan Isor loge wisdom, understanding ekta mangi kena, nijor laga life te Isor laga kotha toh reflect kuri kena, bhal ke mon di kena hunibole moi anurodh kuri ase. Aji morning karne Isor kotha ekta, Colossians chapter 3. Colossians chapter 3. Aro verse 13, eneka moi puri ase. Verse 13. Bearing with one another. Matlab, ekjon para ekjon komjor, napungja. Etu bukhibi. Hallelujah. Bearing with one another. And forgiving one another. Etu ase aro. Ekjon para ekjon ke maaf di dibi, maaf. Forgive. Even as Christ, sorry, even if anyone has a complaint against another, ekta manu ekjon laga against te complain ekta thakile, ekjon para ekjon ke jokhom dise. Kunuba manu laga komjor apuna dikhise. Ekta manu laga napungja apuna dikhise. Apuna mon te lagise. Ekta manu laga, biswasi manu laga pap, galti kam ekta apuna soku para dikhise. Apuna mon te lagise. Etu complain kuri ase apuna. Maaf dibole para nai. Apuna jokhom hoise. Yate koi ase. Eneka thakile toh, even as Christ forgave you, so you also must do. Matlab, Jisu Krista para apunar aro moi ke eneka nijor laga napungja, komjor, galti, pap maaf dise, apunar aro moi bi dusra manu ke eneka maaf di dibi koi ase. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ama khan laga theme tu God's vision for his people. Ama khan karne Isor laga icha. Atma laga kotha revelation. Ama khan girja ekta. Biswasi manu community ekta. Family ekta. Isor kam kura manu group ekta. Shanti, morom, mila mili, sundor para Isor kam bi takot di kuribole paribo karne, ama khan ekjon para ekjon ke maaf di thakibi koi ase. Hallelujah. Hallelujah. Isor laga vision, Isor laga ichha, Isor laga will, etu ase dei, ama khan karne. Apuna bi, moi bi, etu kuri na nakuri, etu aji ekbar mon bitor bisari bole mon ase. Apuna bi dusra manu laga komjor map di na nadi? Apuna bi manu pora apuna ke jokhom kuri bole dia time te, manu pora apuna laga bia kotha koa hunia time te, kunuba manu pora apunar against te bia kam ekta kura apunar jana time te map dibole pare na napare? Isor toh eman bi ama khan ke tai map dise, itu morom napauri kena life te bi ama khan bi itu chola bi koi ase. Hallelujah. Hallelujah. Enika map dia ekta nathakile, ama khan eke loge church te ahibo, hole bi morom ekta nathakibo. Enika map dia ekta nathakile, maiki mota majot te bi morom, modot, khushi, connection, relationship bhal nathakibo. Enika map dia ekta nathakile, ama baba, bacha khan majot te bi respect, modot kura, khushi, aro bi connection, relationship bhal ekta naparibo. Enika Isor ke mani kena map dia ekta nathakile, neighbors, usor usor thakia ghor manu khan majot te bi morom, bhal kotha kura, aro bhal bhabina ekta nathakibo koi ase dei. Map dia toh Isor ama khan ke hukum di ase. Moi tomar ke kiman morom dikhai kena map dise, apunar bi dusra manu ke enika napauri kena map di thakibi koi ase. Hallelujah. Hallelujah. Isor pora ama khan ke map dia pora, ama khan pap laga rusi sob pora freedom paise, freedom. Bishi manu pap laga rusi pora bandi kena aji life toh thaki ase dei. Tai khan nijor poisa pora, nijor ghor te, nijor life toh thaki ase. Free manu nishina. Hole bi, nijor laga pap rusi pora tai khan toh bandi kena ase. Kile? Isor najane. Isor pora tai khan ke map dia pora, pap laga rusi pora, bondage pora, freedom ekta bonai. Dangor officer, mutu jali bole napari kena bishi health biya hoi kena, bishi mon bikhai kena, poisa dati bilai kena, itu khua pora ghor te larai bi olai kena, itu khua pora tai laga health biya hoi kena, itu khua pora tai laga testimony biya hoi kena bishi manu birai ase de. Officer hi nohoi, ordinary manu bi enika thake. Bishi don manu, hole bi, khua loa, moral value, discipline nai. Itu laga rusi pora bandi kena, tai khan bishi struggle kuri kena birai ase. Ama khan Isor jana manu, ama khan pap pora mon ghurai kena, nijor pap Isor ke map mangi kena, Isor loa pora, ama khan toh pap laga bondage, pap laga takot pora, Isor pora ama khan toh khuli kena freedom di dise. Hallelujah. Hallelujah. Itu pora ama khan gaan bi gai na. Things I used to do, I do them no more. Place I used to go, I go them no more. Na, things I used to eat, I eat them no more. There's a great change since I was born. Isor pora moi ki notun jonam dia piche te bole, moi bera galat rasta te moi na berai. Moi biya cheez khai thakia nakhai. Moi bia kam kuri thakia na kuri kile, etia toh Isor para moi ke deliverance, freedom dise. Isor jana practical ashirwad ekta toh freedom toh ase, freedom. I don't know, freedom. Ama khan toh pap laga takot, Saitan laga takot, bhui sob pura Isor pura khuli dise. Etia toh ama khan toh free manu ekta ase. Bhal kam kuribole bi ama khan etia freedom ase. Etia toh prarthana kuribole pare. Etia toh free pura Isor ke worship kuribole pare. Isor najana time te gaan gabole bi kiman bhui thakise. Isor najana time te prarthana kuribole toh kiman bi bhui thakise. Fasting toh bishi bhui. Hoile bi Isor jana piche te hoile atma ke freedom ekta ahia pura Isor gaan gabole sorom nai. Prarthana kuribole bishi ichha ase. Fasting kuribole bi mon bhitor te ichha ase. Hallelujah. Isor najana time te church ahibole mon nai. Church ahibole bhui bi ase. Hoile bi Isor jana piche te hoile girja ahibole mon. Biswasi manu khan logot enika ahi kena Isor ke seva kuribole mon ase. Kile atma ke freedom tu dise na. Hallelujah. Etu freedom apunar aru bi harabole nadibo karne dusra manu ke bi maaf di thakibi koi ase. Kile ama khan Isor para enika free manu ekta. Pap laga takot, Saitan laga takot para Isor para ama khan tu khuli dise. Free manu banai dise. Hoile bi dunia te thakia time te ama khan jokhom kore. Mon te lagi jai. Manu laga komjor dikhe. Manu laga pap bi dikhe. Manu para ama khan ke bia kam bi kore. Etu khan ama khan every day maaf di thakile he ama khan tu aro Isor dia freedom tu harabole nadi kena aro life tu khushi para thake. Hoile bi ketia ama khan manu ke maaf dibole naparibo, ama khan tu salvation tu naharabo. Hoile bi salvation laga khushi harai jabo. Khushi harai jabo, shanti harai jabo, ichha mori jabo, prarthana kuribole mon nathakibo, church ahibole mon nathakibo, Isor kam kuribole bi ama khan ichha nathakibo. Kile kunuba manu ke jokhom kurise, kunuba para apunar laga bia kotha ekta koa hunise, kunuba para apunar ke galti kam ekta kurise, kunuba pap komjor apunar dikhise, maaf dibole para nai. Tai khan laga pap para apunar bandibo. Kile apunar maaf dia nai. Huni ase na aji? Etu para Isor para ama khan ke dusra manu ke bi maaf tu di thakibi koi ase. Praise God. Aru ama khan manu ke enika manu laga komjor, manu para galti ama khan ke koria maaf nadile, sorgot thakia Baba Jehovah para bi ama khan ke bi maaf nadibo koise de. Etu bishi bhoi laga kotha ekta ase. Matthew 6:14, 15. Matthew 6:14 aru 15. Jenika apunar bi dusra manu laga komjor, manu laga galti apunar bi kora, apunar maaf nadile, sorgot thakia Jehovah para bi tumi ke maaf nadibo koise. Aji bi ama khan galti kam kura time te Isor ke maaf mangi tu na. Aji bi ama khan bi ketiaba toh galat decision, Isor ichha najane kena ama khan nijor khushi ekta kurise. Galti hoise. Isor ke maaf mangi. Isor maaf nadibo koi. Kile? Apunar dusra manu ke maaf nadile, Isor para bi apunar aru moi ke maaf nadibo koi ase de. Kunuba manu toh, moi bi manu ke bia kam nakore, moi ke bia kam kurile moi toh, enika koa manu bi ase na. Moi manu ke bia kam nakore, moi sitha manu ase, moi manu logot thik thake, kon para moi ke bia kam kore, chalak kam kore, dukh de, moi bi etu toh nachare de de, enika Christian khan bi ase. Enika nohoi de. Isor toh sapha, Isor toh sita, Isor toh bhal, hoilebi ama khan ki bia, ki pap, ki galti kurise, sob toh tai ke jokhom dia laga kam ase de. Hoilebi Isor ama khan ke maaf dise. Hallelujah. Ama khan ke tai maaf di dise. Ama khan tai ke biswas kuri kena tai ke maaf mangia pora. Hoilebi ama khan dunia te thakia time te manu logot tai khan komjor toh ama khan maaf nadile, Isor pora ama khan ke bi maaf nadibo koi ase toh. Etu pora kunuba prarthana Isor nahunia toh etu ase. Kunuba manu laga prarthana Isor pora jawab nadia toh etu ase. Kile? Tai khan manu ke maaf dia nai. Aji morning apunar mon bhitor ekbar bisaribi. Aji morning apunar laga memory ekbar check kuribi. 5 saal age, 2 saal age, ki jane, kunuba toh 20 saal age te bi, kunuba pora apunar ke bishi dukh dia, apunar ke bishi insult kura, apunar ke bishi jokhom dia, apunar etu maaf dibole napari kena etia tak bandi kena, etu laga jokhom toh aro bhal nahoi kena ase naki? Revival toh mon bhitor bisara time ase de. Hallelujah. Revival toh mon bhitor sapha kura laga time ekta ase de. Praise God. Kapur toh bhal, perfume bi dalise, hoilebi mon bhitor te manu pora galti kura sob toh thik pora kunuba toh saal, mohina, din, ghonta, minute tak memory bhal ase toh. Tip top rakhi kena bi thake toh na. Apuni etu saal bi enika kurise toh. Apuni utu saal bi moi ke enika koise toh, enika tip top memory thak rakhi kena ase. Kunuba laga heart toh dustbin nishina bi ase. Manu laga galti, manu laga komjor sob toh tai khan tip top bhitor te rakhi kena ase. Aji mon khulibi, aro enika thakile sob toh jabole dibi, maaf di dibi, apunar mon sapha kuribi aji. Hallelujah. Isor laga vision, Isor laga ichha, atma laga kotha revelation toh etu ase de. Ama khan dunia te thakia time te khushi pora shanti te Isor khushi hobole di kena life bi bhal pora khushi pora thakibo karne na enika maaf di dibi koi ase. Hallelujah. Kunuba jokhom maaf dibole tan bi ase de. Especially apunar bishi trust kuri thakia, bishi close sathi pora apunar ke chalak kurile, apunar against te tai lukhai kena bia kam ekta kurile, apunar etu janile toh jokhom toh bishi thakibo. Raja David etu experience kurise. Psalm number 55, verse 12 to 14 te koi kena ase toh, David pora. Psalm number 55, verse 12 to 14. David ki koise? Moi ke kitha manu toh dushman nohoi. Moi laga bia kotha koa, moi ke chalak kam kora toh dushman toh nohoi. Hoilebi etu moi laga sathi khan, ama khan eke loge temple te Jehovah ke worship kuribole jaise. Ama khan eke loge Isor laga ghor te bohise. Ama khan eke loge kotha bi patise. Aro moi laga sathi khan pora he Saul raja ke jai kena David tu tate lukai kena ase. David tu tate bohi kena ase. Apunar jai kena tai ke maribi. Apunar jai kena tai ke dhuribi. Eneka raja Saul ke David tu morai dibole sathi khan pora he khobor di dise koi ase to. To David tu bishi jokhom kurise. Dushman pora nohoi. Hoilebi, eke loge church te bohia manu. Dushman pora nohoi. Eke loge sathi nishina kotha patia manu khan. Apunar bi tai khan ke trust kore. Tai khan bi apunar ke trust kore, eneka thakia apunar ke bia kam kurise. Apunar ke chalak kam kurise. Apunar laga biya kotha aru tai khan pura hi jai kena manu logot koi dise. Enika jokhom kura toh maaf dibole bishi tan hobo de. Kunuba apunar bishi morom kuri thaka, apunar bishi motak di thaka manu ulta kuri kena apunar ki biya kam kurile thank you na koi kena tai khan toh aro korai kena apunar ki hi biya kam kure. Jokhom tu bishi dangor hobo. Apunar tu nijor lobole thakia bi naloi kena tai ke dise. Apunar tai ke bishi morom kuri kena sacrifice kuri kena tai ke motak dise. Aru etu manu korai kena apunar ki biya kam kure. Apunar against te tai biya kam kuri ase. Apunar ki dukh di ase. Enika manu ki maaf dibole tu bishi tan hobo de. Jokhom tu bishi dangor ase. Maaf dibole bishi tan ekta tu aro apunar ki tai galti kam kurise, thik tu ahi kena tai tumi ki maaf mangibo lage. Hoilebi tai aro kinar kinar di ghor di jai kena tai hi right ase. Moi galti kam kura nai. Enika kotha kuri kena bera tu apunar hunile tu apunar jokhom tu duibar hoi jabo. Ekbar tai apunar ki galti kam kurise, second tu aro tai moi galti nai, enika justify kuri kena kotha kuri kena bera tu apunar hunise. Enika manu ki maaf dibole tu asani nohoi de. Hoilebi Bible te koi ase, Jisu Krista pura apunar aro moi ki bi pap chutu pura loi kena dangor sob maaf dise. Hallelujah. Hallelujah. Isor pura ama khan loge itu tu maaf dibo, itu tu nadibo, enika koa nai de. Itu tu moi maaf dibole paribo, itu tu bishi pap dangor ase. Itu tu moi ke bishi jokhom dise, moi maaf nadibo, enika Isor Krista pura koa nai de. Enika dhurile tu ama khan kon bi Christian hobole naparibo. Ama khan kon bi Isor najanibo. Ama khan kon bi Isor atma manu sapha nohobo de. Hoilebi Jisu Krista pura kiman jamir pura ki pap, kiman pap, kiman dangor, kiman bar kuri thakise, moi mon ghurai kena, repent kuri kena, Isor ki maaf mangi kena, Isor receive kura rat sob tu maaf di dise. Hallelujah. Hallelujah. Colossians chapter 2, verse 13 aro 14 te koise. Colossians chapter 2, verse 13 aro 14. Ama khan mori kena thakia time te pap te Isor pura jinda banai dise. Aro ama khan laga pap sob ama khan against te likhi thakia, matlab, kanun, Isor laga kotha te likhi thakia, kiman ama khan namani kena pap kam kurise. Sorgot te ama khan laga kitab te ama khan biya kam kura kiman likha ase. Sob to Isor pura pukhi kena cross te tai pilai dise. Itu pura ama khan laga pap sob tai maaf dise koise de. Tate likha Colossians chapter 2, verse 13 aro 14. Hallelujah. Hallelujah. Ama khan laga pap sob maaf dise koi. Kunuba manu, itu pap tu maaf dise na dia nai? Utu pap tu Isor moi ke maaf dise na dia nai? Itu laga pap sajai ase na ki? Enika bhabna kuri dile, Bible koi ase, apunar Isor ke biswas kura pura, apunar Isor loa pura, mon ghurai kena, Isor pura tumi laga pap sob tu maaf dise koi ase. Hallelujah. Hallelujah. Isor kotha janibi de. Bible najanile apunar kuntu ase, ketia bi najanibo. Isor enika ama khan ke maaf dise. Sob tu Isor pura maaf di dise. Ama khan logot koa tu, ama khan bi maaf dibole napara manu logot eku nai koi. Ama khan tu manu ase, ketiaba tu ama khan khushi khushi di Isor ke mani bole mon tu selective obedience, selective Obedience. Ekta manu para koa nishina na, moi tumi ke etu bi map dibo, utu bi map dibo, hoile bi duita ase, etu tu naparibo koise. Duita tu ki ki ase koisile? Dui bar tai etu manu ke galti kam kura, etu duita tu moi map dibole naparibo koise. Se ama khan manu ase tu na, chutu mutu tu ama khan map dibole pare, hoile bi bishi dangor jokham kura tu, etia tu napare, piche te bhabna kuribo. Enika ama khan khushi pura, nijor khushi pura he kuribole mon ase to. Ishwar to enika nakuribi koi ase. Aru na, map dibole manu khan ke joldi map di dibi. Kiman joldi tomar map dibo, enika hi tumi laga mon aram hoi jabo. Hallelujah. Kiman joldi apunar manu ke map di dibo, enika hi apunar laga dimag tu aram hoi jabo. Kiman deri apunar map nadi kena manu laga galti tu bhabina kuri thakibo. Tai khan laga pap pura tumi laga atma bishi persecute kuribo. Dukh dibo. Aram nadibo. Rati ghumabole bi nadibo. Aro lahe lahe map nadia laga mon bhitor te Saitan pura biya kam kuribo. Tita bishi olabole dibo. Aro etu tita pura apunar hi nohoi, dusra manu bi dukh kuribo dibo. Hebrews chapter 12 aro verse 15 ki koise? Hebrews chapter 12 aro verse 15. Tumi laga mon bisaribi. Kon bi tita laga rusi mon te olabole nadibi. Etu tita rusi pura bishi manu dukh dibo koi ase. Rusi. Ghas laga rusi. Soku nadikhe. Ghas laga rusi tu kote ase? Mati bhitor te ase. Etu tu mati pura hi bon kuri kena ase. Yate Bible te koa tu enika tita laga rusi mon bhitor te ase. Manu nadikhe etu. Soku pura nadikhe. Hoile bi apunar mon bhitor te tita. Manu ke map dibole napare kena tita rakhia, khosa rakhia to. Manu soku nadikhile bi etu mon tita pura ola niyom, kotha, adat. Apunar hi nohoi, ghor manu khan bi dukh dibo. Ekeloge church te kam kura manu khan bi etu pura dukh dibo. Aro ama khan society te enika mon nadia, sorry, map nadia, mon pura ola kotha, idea, decision pura ama khan society tu dukh dibo koi ase. Etu bishi dangor kotha ase de. Ekta chokra, tai bacha time te baba pura olop galti pura tai ke gali dise. Tai baba ke koise, "Baba, moi etu galti kam tu kora nai." Baba tu tai ke suspect kori kena, tai laga nijor chokra ke bishi gali dise, mara bi marise. Bacha pura ki koise? "Moi etu kora nai, apunar moi ke iman mari ase. Moi etu tu map nadibo." Etu din pura, etu chokra tu baba phale bishi gussa uthi, baba phale bishi tita rakhi kena ase. Aro tai baba laga galti ekta tu map dibole napare kena ki hoise? Lahe lahe family prarthana te bi tai nai. Aste aste study bi mon nade. Lahe lahe tai toh school class pura polai jai. Kile? Baba ke map dibole napare kena tai bhitor te gussa tita rakhi kena ase toh. Aro ki hoise? Tai gussa uthi kena pan bi khai. Cigarette bi kini kena khai. Aro biya sati khan logot mili kena tai toh modu khai kena birai ase. Etu pura ki hoise? Ama toh ghumabole nadiye. Ama mon bishi bikhabole di ase. Etu pura baba aro ama majot te bi ketiaba toh larai kure. Baba laga komjor galti buji kena baba pura bacha ke map mangise. Hoile bi bacha toh moi map nadibo koi ase. Enika ghor manu kokai didi buni sob toh dukh dia. Moi ekta manu log kurise de. bitor te diktar rusi nathakibi koi ase de. Hallelujah. Hallelujah. Maiki mota majot te bi joldi maaf di dibi. Ekjon para ekjon. Apunar galti napunja ekta janile toh sorry bi kobi de. 2003 te moi America te thakise. Recovery training ekta loi kena. Aru Isor morom kura moi tate girja ekta te preach kuribole opportunity moi ke dia para etu girja te moi tu preaching kuribole jaise. Hoilebi etu moi bohia sathi American couple mota maiki. Mota para maiki ke olop bia pai kena awaz uthi kena maiki ke gali dise. Moi la osor te na. Maiki tu olop jokhom hoise tate. Hoilebi maiki tu Isor jana maiki, tai asti para he mota gussa uthia time te rukhi jaise. Etu bi important ase de. Duita bi gussa uthile tu etu tu etia war olabo tu na. Etu para ekta manu gussa uthile ekta tu paria ta thanda hobi rukhi thakibi. Hoilebi maiki tu aro wisdom bishi thake para thanda piche te tai bi korai de. Etu para mota tu thanda hua piche te tai moi osor te mota logot tu maaf mangibole hudi koise. Etu para maaf mota para maiki logot, "I am sorry. Moi olop age te apunar ke control nakuri kena gussa uthi kena awaz dangor ulai kena gali dise. Moi ke maaf dibi. Aro moi logot bi apunar osor te bi moi enika maiki ke awaz ulai kena gali dia toh moi sorry koi ase." Maiki toh etu time te, "Moi maaf di ase," koise. Hosa ke bi, mota maiki majot te bi, enika bi lage de. Hallelujah. Kunuba toh maaf mangia laga niyom bi bishi biya ase aro. Order di kena mangi toh na. Moi galti kurishi, maaf di. Order ni di toh, etu toh maaf mangia nohoi, etu toh. Maaf dibi moi ke. To etu toh kinika maaf dibo? Etu toh order hi dia ase na. Maaf mangia toh chutu hoi kena namrota kuri kena sorry kobo lage de. Aro etu toh jabardast kam laga nohoi. Etu toh mon bitor para sathi logot bi ama khan enika sorry kobole paribo lage de. Hallelujah. Etu atma ekta ama khan majot te thakile he ama khan toh unity, ekeloge shanti, khushi para Isor manu ekta nishina ama khan agi jabole pare. Enika diktar sob tu pilabi koi ase. Kile? Ama khan dunia te thaki ase. Ama khan sob tu jokhom kuri thaki de. Luke 17 verse 1. Luke 17 verse 1. Ji hoile bi jokhom kuri bole toh ahi jabo. Ji hoile bi jokhom kuri bole toh ahi jabo. Apunar kuntu colony te bi thakibi, ki job bi kuribi, kitu department te bi apunar ki position bi dhuri kena thakibi, apunar ki ministry bi kuribi church te, mon jokhom kuri bole toh log kuribo koi ase dei. Isor kotha toh misa nakoi toh. Apuni church te bi kam kuribi. Apunar government job bi kuribi. Apunar politics te bi thakibi. Apunar sipai bi hobi. Apunar business kam bi kuribi. Apunar eko nakuri kena ghor te bi bohibi. Jokhom kuri bole toh dunia te hoile log kuribo koi ase dei. Apunar kiman bi discipline kuri kena, manu logot humble kuri kena bi thakibi. Manu laga niyom ekta para toh apunar ke jokhom kuri bole dibo. Etu ahibo koi ase. Hoile bi Bible koi ase, kon manu para manu ke jokhom di, etu manu bi nohobo koi ase. Etu manu bi nohobo. Etu para ama khan manu ke biya kam nakuribi. Manu laga biya kotha buki kena nabirabi. Ama khan manu logot jokhom nadibole nijor life bishi discipline kuribi. Hallelujah. Hallelujah. Kile ama khan Manu ke jokhom dile, ama khan bi Isor laga sajai pai jabo de. Ama khan, manu ki bhabina koribo, koribi, eku nai. Moi etu nasai, enika kori kena, discipline nathaki kena, nijor ki kobole mon, nijor ki gusa, ki ditha ase, sob to olabole di kena, muk bi control nakori kena thakile to, ama khan bi pai jabo koi ase. Nijor ki vision binai, etu he ahi jabo to na. Hallelujah. Hushar kuribi. Isor laga Bible, Bible pura misa nakoi de. Only jokhom to ahibo koi ase. Etu to luk kuribo koi ase. Apunar enika luk kora time te manu laga komjor logot apunar jitibole nadibi. Manu laga komjor logi apunar jitibole nadibi. Matlab, apunar manu ke jokhom kora pora koribole kam ekta nakori kena nakoribi. Apunar mon te lagi joa pora Isor ke dibole ekta nadi kena nakoribi. Ekta church te revival loa time te ekta manu para moi ke koise, "Etu manu thakile moi offering bi nadibo," koise. Se, etu nohoi to na. Manu laga komjor tu thakile bi ama khan offering dia tu manu ke nadi, Isor ke di ase, etu tu dibo lage to na. Hallelujah. Ekjon para aru ki koise? "Etu manu sorgot jaile moi najabo," koise. I don't know, tai bi kote jabo. I think moi bhabina tu tai bishi jokhom korise. Etu manu laga komjor tu tai dikhi kena tai bishi jokhom hoise. Tai kobole mon thake tu, "Isor, enika manu sorgot ahibole dile tu moi tu sorgot bi najabo," koise. Jokhom kura map dibole napara pora tai enika kotha bi koi ase tu na. Hunibi de. Apunar map nadi kena kotha korile apunar pap lagi jabo. Apunar manu ke map nadi kena kotha koribole shuru korile, apunar kotha kora niyom te Isor atma jokhom koribole dibo, manu jokhom koribole dibo. Poila mon sapha koribi. Hallelujah. Poila map tu di dibi. Chabole dibi. Etu piche te he apunar ki kobole ase? Thanda dimag te bhabina kori kena, prarthana kori kena, bhal kotha he kobi. Gussa uthi kena apunar gussa time te kotha kori kena, manu logot enika niyom cholai de toh, apunar manu ke bishi nohobole kam koribo, nakoribole, namilia kam bi apunar kori jabo. Etu pora gussa thakile rukhibi, ekbar rukhibi. Gussa tu poila thanda hobole dibi. Kele, apunar gussa uthile toh, bhabina nai, action hi bishi thakibo. Etu switch off ase toh. Kele gussa ase toh na. Aru dimag pura kam nakoribo. Etu he bishi kam hoi jabo. Aru kunuba toh eneka Isor bale bishi pap lagi jai. Thanda hobole dibi. Gussa time te decision nalobi. Bhoi thakia time te decision nalobi. Kele, etu duita tu bishi extreme emotion duita ase. Gussa, bhoi. Apunar gussa uthi kena decision loile, piche te apunar mon bikhabo de. Aya, kele moi eneka koise? Kele moi eneka decision loise? Apunar bhoi kura time te decision loile, etu bi galti hoi jabo. Apunar situation thik pura understand kuribole naparibo. Kile bhoi pura kotha ase toh. Aro apunar decision toh Isor ichha ekta nohobo, galti hoi jabo. Etu pura gussa, bhoi, decision nalobi etu time. Ekbar moi Bhutan revival khotom kuri kena Dimapur wapas kuri ase. To NGB, New Jalpaiguri pura moi to train dhuri kena ahi ase. Guwahati station pahunchi kena 30 minutes train to tate aro bi aram kure. To moi etu time te olop aram kuri kena coffee ekta mangi kena enika kuri thakise. Ekta family, ama baba, aro bacha khan charjon pastor enika upali thakia manu khan, ama khan compartment te gusi aise. Tai khan bi air condition ase, etu ticket katibo. To moi laga bag tu etu ama para bhal para dhuri kena bishi bia para dhuri pilai dise. Aro tai laga bag tu aram para tate rakhi kena enika rakhise. Aro moi laga seat te tai khan buhi jaise. Missionary hoile bi manu ase na. Etu para lagise de moi tu. Moi bia paise. Hoile bi, moi ekbar tu bhabina kurise, ticket dikhai kena hatai dibole, aro moi laga bag ani kena rakhi dibi enika kobole. Hoile bi, moi koa tu pavitro atma para moi ke bi yad kuribole dise. Gussa time te decision na lobi. Moi gussa ase etia tu. Etia kotha koile bhal kotha nolabo. Kobo, kobo koi kena moi temperature uthia tu coffee tu khai kena namai di ase. Enika koa time te aro ekta manu ahi kena yate manu. Enika saise de. Assamese manu, bura manu ekta ase. Aro tai moi ke koise, moi laga jhupri para apunar tu jani ase koi. To moi hudise, apunar jhupri kote ase? Next compartment te ase. Jhupri ekjon para enika dikhai ase. Moi bi enika dikhai ase. Kenika janise koise de. Jhupri koi ase, tai khan laga college te apunar ahi kena Bible laga bhaiku kahani bhal bhal apunar koa, tai moi ke apunar dikhai kena koi ase. Moi tu coffee tu dhuri kena olop heli kena Isor ke bishi thanks dise. Kele moi najana manu baba aro chukri para moi tu jani kena moi laga kotha kuri ase. Aro moi yate moi laga bag aro seat karne larai kuri thakile to iman dangor manu ke jokhom dibole ase na. Etu para Isor thank you koi kena eko nakobo, moi ene kina ekta te hoile buhi jabo koi kena moi tu coffee tu khatam kurisile. Bacha khan majot te ekta manu para ama para moi laga bag bia para pelai dia aro moi laga seat loa tu tai khan jani loise. Etu para bacha para, "Uncle, apunar laga seat ase etu," koise. Moi koise, "Oh, etu moi laga ase, apunar bohibi," koise. "Nai, nai," koi kena aro ama ke khara di kena moi laga bag bi ani kena tai khan he rakhi di. Hallelujah. Ama khan ki moi bhal ase koa nohoi de. Hoile bi gussa time jokhom kuri kena, lagi kena, eneka thakia time apunar aram kuribi. Olop thakibi. Shanti hobole dibi. Pani boil kura to thanda hobole dibi. Hallelujah. Etu piche te apunar morom dikhai dibi. Bhal kam kuribi. Apunar kiman bhal kam kuribo, iman hi ashirwad apunar phale ahi jabo de. Hallelujah. Hallelujah. Isor laga kotha to misa nohoi de. Ama khan logot Isor para ketia manu ke maaf dibo, mon bhitor para maaf tu di dibi koi ase. Hallelujah. Hallelujah. Ketia ama khan manu ke maaf dibo, mon bhitor para maaf tu di dibi koi ase. Matthew 18:35. Matthew 18:35. Isor kotha tu misa nohoi de. Isor para hi manu tu bhal ke jane to. Apunar manu ke enika mon para maaf nadile, sorgot thakia Baba Jehovah para bi tomar ke enika hi kuribo koise. Matthew 18:35. Bishi bhag ama khan manu ke mukh para hi maaf de, mon para maaf nadi na. Manu sorry koile mukh para to eko nai. Manu hi ase. Enika to koi, hoile bi bhitor te sai thakibi, kintu hoile bi enika ama khan to mon para to maaf nadi to. Isor etu para koi ase, apunar mon bhitor para maaf dibi. Matlab ki ase? Bhabina kuribi, decision lobi. Hallelujah. Mon para maaf dibi, matlab bhabina kuribi, decision lobi. Hoi, moi jokhom hoise. Hoi, tai para moi ke khalti kam korise. Tai moi ke bishi insult korise. Hoile bi Isor koa nishina, moi tai ke maaf dibole decision loi ase. Enika mon di decide kuri kena he mok pura tu kobi. Hallelujah. Ama khan tu map dia tu mok laga kotha paper laga kam hi hoi jai. Kunuba tu bosti bosti majot te bi paper te hoile likhi kena rakhi do na. Map dia, sati bona, bosti duita, gauri tu kati kena khaise. Hoile bi mon pura map dia nai, chance ahile tu aru revenge loi do na ama khan. Itu Christian laga niyom nohoi de. Hallelujah. Map dibole parile aru purana laga kahani tu nanibi. Chari dibi tu. Hallelujah. Ekta crusade time te aro bura manu ekjon pura moi ke request kurise. Ama khan mission center te etu mission director aro bi mission secretary meeting te bahut larai kurise. Tai duijon kotha bi nakore. Ekbar apnar prarthana kuri dibi. Bura manu ase, tare ki kotha kuri na. Mission director bi olop sorom. Mission secretary bi olop tu sorom laise. Kile tai duijon bohi bole dikha. Etu director, etu secretary bahut larai kurise. Aru tai duijon etia kotha bi nakore, apnar ekbar prarthana kuri dibi. To moi koise, elders pura morom pura enika tare ki koi, chukum nakore. To moi director ke Isor kotha to koi kena, apnar secretary ke map dise na dia nai? Director koise, map dise. Koa laga niyom bi na, dise. Secretary ke bi, apnar ke sir ke map dise, dise koise. Niyom to iman thik nohoi, to etu pura moi hudise. Apnar duijon kotha bi kore na nakore? Lahe lahe kotha to koribo koise. Se, mon pura map nadia to etu ase na. Map to dise koi hoile bi etia tak kotha koribole napare. Hoi. Konoba manu to apnar distance rakhile apnar safe hobo de. Etu eku galti nai. Konoba manu to apnar usor jaile tai khan kamore to. Enika manu to apnar distance rakhibi. Olop usor jaile tai khan aro apnar ke kamoribo, apnar ke maribo. Tai khan bhitor to poison, letera, negative hi bhorta ase. Enika manu to apnar map di dibi, hoile bi bishi usor najabi. Hallelujah. Apnar laga safety tu etu ase. Nohole apnar Peter nishina hobo. Kiman bar moi etu manu ke map dibo enika na. Peter bi Isor ke hudise na. Matthew 18:21. Matthew 18:21. Peter to aro enika manu ase. Sap kori dibo Isor koise. Tai he question hudi kena, lukhi bole napara pura answer bi tai dise. Peter to na, enika manu ekta ase. Moi laga bhai pura, moi ki galti kam kurile, moi kiman bar map dibo? Sat bar dibo? Matthew 18:21. Isor koise, moi to sat bar to koa nai. Isor koise, 70 times 7 tak map di dibi. 70 times 7. To matlab 490 times. 490. I think kun manu bi iman tak to ama khan bi biya kam chokon to lagi wala na. Hoile bi 490 to limit nohoi de. Number 7 to meaning ekta ase. Number 7 to complete number. Isor pura manu, dunia, sob choi din di banaise. Sat din tai dedicate kuri kena aram kurise. 7 to complete. Isor kobole mon thake to, sorgot te thakia Baba Jehovah laga character, morom kiman dangor, enika apunar napunja tak map di thaki ase. Hallelujah. Praise the Lord. Ama khan bi Peter nishina ase na, ketiaba to kiman bar map dibo tumi koise. Nohoi, enika nohoi. Morom tu dikhai dibi de. Hallelujah. Morom tu dikhai dibi. Aro apunar jokhom dia manu ke motap dibole chance ahile, apunar motap nadi kena nathoribi. Motap bi di dibi. Kile, itu pora hi apunar logot Isor laga ashirwad double dibo de, double. Amen. Apunar ki biya kam kura, apunar ki insult kura, apunar ki dukh dia manu, apunar map dise, tai khan ki Mota ekta dibole apunar loge opportunity ekta ase. Purana laga kahani yad kuri kena apunar time ahise koi kena apunar mota tu nadi kena nathoribi de. Apunar ketia tai ke aro bhal kam kuribo. Apunar loge Isor laga ashirbad aro double di dibo. Bible te koise, etu Epistle of Romans 12 verse 20. Epistle of Romans 12 verse 20. Tomar laga dushman pias lagi thakile pani khilabi. Tumi laga dushman bhuk lagi thakile khabole dibi. Apunar enika kuria pora tai laga matha te jui dhali di ase koise, jui. Matlab, apunar enika bhal kam kura pora tai laga mon te lagi jabo. Hallelujah. Tai laga mon te jui pora jola nishina lagi jabo. Praise God. Enika manu, apunar bhal kam dikhi kena tai khan bi bhal hoi jabo. Isor phale ahi jabo. Apunar Isor ke witness kuri ase. Kele, sorgot thakia ama khan laga Jehovah, bia, bhal. Isor jana manu, najana manu, bhal kam kura, bia kam kura, sob logi tai morom dikhai. Sunlight bi de, pani bi de, hawa bi de, mati bi dise, poisa bi dise, mota bi di ase. Enika ama khan bi manu ke partial nakuri kena bhal kam kuribi koi ase de. Hallelujah. Hallelujah. Etu hi nohoi. Isor ama khan ke kenika map dise, enika dibi. Manu, kunuba toh map namangibo. Map namangia manu ke bi map di dibi koi ase. Luke chapter 23:34. Luke 23:34. Isor ke mari kena cross te morai dia manu khan. Isor moribole time te ki ki hoise? Isor koise, sorgot thakia Baba Jehovah, tai khan najani kena kuri ase de, tai khan ke map dibi koise. Isor ke maria manu khan toh Isor ke map mangia nai de. Hoile bi Isor tai khan ke map dise. Hallelujah. Praise the Lord. Galti kam kuri kena map mangia ahile, ama khan etu khan ke map dibole toh asani ase toh na. Parile toh ama khan bi ekta duita kotha bhal ke koi kena map dibo toh na. Hoile bi map mangibole kunuba toh ketia bi nahibo. Apunar Isor laga morom jani kena enika manu ke bi map di dibi koi ase. Praise God. Moi ekta manu log hoise de. Sathi, tai toh bishi close thaka sathi toh bimar lagi kena mori jai. Hoile bi tai namora time te olop sal age tai duijon kiba kam ekta te kotha ulai kena bishi larai kurise. Tai duijon ekjon ke ekjon logot map nadi kena thakia time te sathi toh bimar lagi kena mori jaise. Tai etu para bishi sal disturb kura manu ekta toh map tai bi dia nai, mura manu bi tai bi map dia nai, hoile bi etu manu mori jaise. Bishi disturbance kuri ase. Etu para Bible koi ase, map namangia manu logot bi map dibi. Moi koi dise, tai morise, hoile bi apunar etia map dibi. Apunar Isor, tai moi ke kotha koa, tai moi ke jokhom dia, moi map di ase. Enika map di dibi. Tai toh mori jaise, tai logot apunar kotha kuribole naparibo. Isor ke mani kena apunar map namangia manu logot bi map dile toh, Isor apunar toh sapha kuri dibo, apunar toh bhal hoise. Hallelujah. Map di dibi de. Sobse dangor aro Bible te koise, tumi laga dushman giri kena, tumi laga dushman dukh kura time te tumi khushi nahobi koise. Proverbs 24 verse 17. Proverbs 24 verse 17. Etu bishi meaning dangor ekta ase. Apunar ke dukh dia, apunar ke galti kam kura, apunar logot bia kam kura, ketia giri kena dukh kuri ase, apunar khushi nakuribi koi ase. Kele Isor etu dikhi kena Isor khushi napabo. Ama khan yate bishi bhag galti kam kure de. Apunar ke bia kam kura manu ekta accident kurise koile, Kunuba toh, "Praise God, Isor ase toh," enika koi toh na. Apuna ki dukh dia manu ekta achanak bimar lagi kena hospital jaise koile, ajikali Isor immediate action loi toh. Moi ki dukh dia toh tai bi pai ase de. Isor ek mohina toh thik pura kuribole diye. Enika kunuba toh khushi pai toh na. Dushman dukh kura time te apunar khushi nakuribi koi ase de. Hallelujah. Aro bia apunar enika judge bi nakuribi. Kile? Ki karone tai dukh kuri ase ama khan najane. Isor he jane ase. Ama khan laga kam toh, aya, Isor, morom kuribi. Isor apunar bachibi de. Apunar pore tai ki bi morom dikhai dibi. Enika he ama khan toh prarthana kuri dibo. Hallelujah. Praise the Lord. Hoile bi Bible koi ase, sorgot thakia Jehovah apunar aro moi ke kiman morom kuri kena maaf dise. Etu napahori kena, etu morom manu ke bi dikhai dibi, maaf di dibi. Apunar jokhom, apunar dukh, tai khan apunar ke galti kam kura, tai khan apunar ke insult kura, tai khan laga komjor apunar dikhise, maaf di dibi. Mon bhitor pora titha narakhibi. Aro apunar paria tak toh apunar ke bia kam kura manu ke bhal kam kuri dibi. Aro apunar ke dukh dia manu dukh time apunar khushi bi nakuribi koi ase. Isor dikhi ase. Apunar moi etu mani kena thakile ama khan mon sapha hobo, ama khan kam action sob tu motive intention tu clear hobo aro Isor pora ashirwad dibo de. Hallelujah. Praise the Lord. Ahibi, prarthana ekta kuribo. Ama khan ekbar soku bon kuribo de. Prarthana ekta kuribo de. Apunar mon bhitor ekbar check kuribo. Kunuba laga mon bhitor te rakhi kena ase naki? Apunar laga memory ekbar check kuribi. Bacha time te ki jane experience bia ekta, titha ekta. Kunuba pora apunar ke dukh dia. Kunuba pora apunar ke jokhom dia. Kunuba toh purana laga jokhom bukhi kena ase koi de. Purana jokhom. Isor naam te maaf di dibi. Aji mon sapha kuribi. Mota maiki majot dibi. Church te kam kura manu majot dibi. Aro Christian manu majot dibi. Neighbors majot dibi. Etu revival naam te Isor laga kotha koa nishina. Tai khan galti maaf di dibi. Tai khan apunar ke dukh dia, galti kam kura maaf di dibi de. Aro Isor loge ama khan sob mon sapha kuri kena, Isor kotha mani kena, etu sob tu pilai kena, mon sapha pura, atma sapha pura, aji pura aro age jabole takot mangi kena, ekeloge prarthana kuri kena close kuribo de, ahibi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise God. Oh Father, we thank you. Sorgot thakia Jehovah. Aji moi prarthana.